Horas ma dihita salhuna. Tuhamuna akadamang do daina ngamat taraja inatta soribada na pinarsangapan. Dison rohami naik pasahaton pemahaman manak pangatusion taringot tu adattay. Asa adong niyan nagabebohal niyak kasuduk no poso lamang ulahon ada si habatahot tay. Alani perjulu madahonon nami songon nilok ni si tua-tua sanggar tolong bering songon jabi-jabi bita adongan non nahurang lobi dia kapadohan nami dohonon nami ma perjulu marsattawi. Tuhamuna akamat taraja dison rohami dang nalahu manggurui taringot tu adette. Ala memang dang apalah hartuk sikko dope pangatusion nami taringot tu adette. Alai ala gudang suku-sukun yak kadongan na poso terlumuh may naritano perserahanon. Gabe merasa terpanggil iba lahu mangalusi huhut pasahaton sauti na binoto marhiti YouTube channel. Tarsongnom masada suku-sukun nasida. Amang nadia do nasitong adati nina nasida. Ala di payuti nasida tung meragam do pangulahon niya dati dia keluar na berbeda-beda bahkan di piga-piga marga na berbeda. Memang boy doi berbeda pangulahon niya dati di sada-sada dua nas. Buasa ala pangulahon ni ada di sada-sada luat imana disepakati jalan na itu tuhon ni akka raza-raza bius narong di luat. Jadi dang narito tuon ni sada marga. Artina manang napiga pe marga di luati tutu sarupa ma pangulahon niya di luati. Alai memang mulu tabereng go ditikki arena perpudion berkembang do pangulahon niya dati sesuai do jamani. Alai naneng dohoron niat tu hita. Mulu tukpe adong akka perubahan pangulahon niya dati naing manyan nagabi paringgatton jala pahotton ada napinukkan niya putta si jul-julu tuwi. Unang gabi adul siyan akka filosofi niya dati. Alana mulu tabereng do di zaman senario nunga gudang masa nasuhya masa. Tewi maju sada contoh teh. Mulu tabereng do di akka media sosial nunga dong piga-piga akka danak napasahaton ulos herbang mardong kata pasu-pasu tu namar hasohotan. Jele gudang gus kita na monotoni na angkat jempol. Gabe seolah-olah ma pembenaran may dibilang akan namereng sehingga gabe arong namang hutu. HP monunan niya tusan naboy pasahaton hata pasu-pasu ima jolma naung tarpasu-pasu jalanok takas majalaw pasu-pasu. Ido mulo tabereng akka netua-tua mulo majoput perbuepir isarana tu pengantin. Sei perjulu do di bayan ibana tu si majujungna baru pe di bayan tu si majujung di pengantin. Namar lapatan doi nok takas diawon ibana do di jalo imana pasu-pasui asa marhite tangiang pangiduan na tutuhani naing nian pirtud dina majalo pasu-pasu songon na jinalunay. Alay memang bodoh hita beda pangatusion memahami ada tite. Alay adong luhatan si tua-tua na madok. Sihikis sinalenggam minna tapili na riminggan.
Alanima Tuhamun akamattarajado inatta suribada. Marhiti channelon hami mangidu asara pauliuliok kita. Dia ada nauli na pinudahon niya putta si julu tuwi. Alani bui matabain akka pendapata manang akka masukan asa marhiti akka masukan na tabain yan no bui hita memilit dia na ruminggan asa anong gabi patokan manang nagabi adur speuti hutun yak kasudu na poso dinalahu melestarikan ada siapa tahu tanya. Jalan merubu ini yang marhite channelon gak bisa ada pembekalan non tuak kasudu na poso na mangalia rohana jalan naulu gak beraja na pindah tujulu mengulahun ada siapa tahu tanya. Asa adorak sudilahun nasida naing yan perlu julu atusanna ulahun do nanek sulahunna artina artini ulahun nanek sulahun naing ko julu takas atusanna unang masa di ulahun hape nang diatusi na di ulahunna jala khusus tuhita akkamana amanami do inanami nadong di Bandung Raya. Mulu satu pitanyan adong niyan naneng si reformasyon yakka pangulahon niya dat naksomal taulahon manghutun na binayan yakka natutuat na perjulu di adong di Bandung Raya. Misalnya na perjulu jakka ulaun ujuk didok roha dang na mengurangi holong ni roha do sangap nyak kahorong ni hula-hula do tulang mulutuk be holan hula-hula do tulang menguakili saluhu na horong ni hula-hula do tulak saluhu na mabuat dek. Jalarang na mengurangi maknanya deti. Na kedua hon jak perjebar di ulaun sari matua do saurung matua. Sumalna na taulah di Bandung Raya sai heran na manggara ada hula-hula do hita do tulang di akka ulaun sari matua do saur matua HP mulai do akka putai mulu di ulaun sari matua do saur matua di guari mai pasidung ari-ari tentu mulu pasidung ari-ari di dia do ari-ari ni naung saruma tuwe di tikinguluna tentu di luatima artina mulu pasidung ari-ari tentu na manggara ada tuna tutua di huta do dohot tu namar dongat tubu narung di luati alani mulu pesuhut tentu ikut tinggal ma di hasuhutu HP nauk somal taulahun di Bandung Rayaon gabe tu hula-hula do tulang do upesuhut jadi gabe kurang pas di hilah roha filosofina ndina pasidung ari-ari omara na perlu naing sirimang-rimangata tuhamuna akka manami do inanami narong di Bandung Rayon
sungguh dia ma naneng ulah hunota asa gawe tuk takas makoron hata pasu-pasu lasni roha di namang ulah husa lani bui ma takomen mulu satulup pita asa bui tu akka arneng ro taulahun je mulu tungarok pe akka namang ulahun unang gabe adong akka na sukun-sukun. Jadi songon ima jo songon hata na perjulu siak kami alai pos marohamuna terlumubi tu hamuna ka enak kon nami na poso asa mengulunyan chanelon jalalam mangatu si hamu dia ka ada siapa tahu tai babui ma ta komen ta share jala ta subscribe asa lam gudang akka generasi muda na lau mangatu si jadi songoni majo amang do dihamu akka mataraja inatta suribada dina orang lobi ba perjulu hami mangido maaf sampai ketemu kembali horas